Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Shorif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja cúkkurbar, 22 tarík Novembar 2024. Aijjar hóboror surhí. Bangladecór UN or dhair aros Rohingyar mamala hól goríbor. WB toiyari Arkanesre 2025 ot modot goríbar kucíc. Sweden Bangladecór boitók Rohingyar refugee re modot goríbor. ICC toiyari Israel hókumotoré dóribar kucíc. UN Security Council or boitók Bormar kún hórabi zulum bon goríbor. ASEAN decóre aros Bormar military re nelai dibor. Europe Union or aros Bormar military re hátiyaror modot no goríbor dorhás. Bangladecór hókumotor toitar Prime Minister or Chief Advisor Doctor Muhammad Yunusor hókumotor UN or Ambassador Mister Mohidor torfóttun UNGA, United Nations General Assembly boitókor modé mocora goijjé dé íbar modé Rohingya refugee ól 7 bosóror uore foijjonto Bangladec Cox's Bazar kemor bútore 10 lákor uore foijjonto ferecani hálotor modé mukabela gorá foredde hítararé nizor decót hefazoti intezam edde, decór hók edde, right edde, héndilla safety loina wafes dibolla buli UNGA r boitókor modé aros goijjé dé híyanor fúañti na. Héndilla Bormar bútore soledde mamalare ASEAN edde, héndilla Bangladec edde UN loiyena hól goríbolla dorhás goijjé dé híyanor fúañti na. Héndilla Arkan State or bútore lagatar modé zulum soledde híbar zoriya din bodin Rohingya ól Bangladecót foóñsir gaidde hítarar uore yó hefazoti intezam loina modot goríbolla de Rohingya ókkolore zoldi nizor wafes decót don zoruri buliyó Bangladecór hókumotor UN or ambassador torfóttun dorhás goijjé. Yián óiye dé UN report. UN or zimmadar WFP, World Food Program or zimmadar Mister Michael or torfóttun Myanmar Arkan State lóti cúru gorí decór bútore duk fadde héndilla manúic ókkolore 2.5 miliyona mocora gorí modot gorí zaibolla buli WFP r torfóttun aiyédde noiya bosór 2025 or modé Arkan State or bútore guá de héndilla oinno aró cóor ókkolor bútore loráir zoriya duk fadde héçe bútore Rohingya de, Rakhine de, oinno koum ókkolore beggúne miliyona modot gorí zaibolla de, hána fina de, dabai ocúd de, héndilla gura fuaindóttun lage de, héndilla sisor uore beca beci di zaibolla buli dái duwár loi mocora gorí ham horos gorí zaibolla toiyarit loiyé buliyó WFP r torfóttun elan goijjé dé híyanor fúañti na. Héndilla Bangladecór sáçor modé yó modot gorí zaibo dé híyanor fúañti na. Bormar bútore loráir soledde íbar modé héndilla UN edde WFP insaniyotor modot goríya notónor zoriya decóitta ókkolor bicí jan mal ókkol hári zar goidde híbar modé gura fuain bicí luksán ór buliyó hoiyé. Yián óiye dé WFP report. Swedenor hókumotor ambassador Bangladecót asé dé Mister Nicholas edde Bangladecót toitta hókumotor foreign minister Hossain loiyona mocora goijjé dé íbar modé Sweden edde Bangladec loi taallukot rakí decóre ham horos gorí de toitta hókumotore muúmikká sóiyi torof, democracy de cántir torof bút gorí fare de héndilla torika loiyona modot gorí zaibo dé híyanor fúañti na. Héndilla Rohingya refugee ól kemor bútore duk fadde hítararé lagatar modé modot gorí mamalare zoldi hótom goríyona muúmikká hól gorí zaibolla buli Swedene Bangladecóre modot goríbo dé híyanor fúañti na. Rohingya sáçottu yó hámica abas tulí diyan diyona modot gorí zaibor asé buliyó Swedenor hókumotor ambassador edde hókumotor torfóttun elan goijjé dé híyanor fúañti na. Héndilla Bangladecór torfóttu yó beca beci Rohingyare modot gorí aiyé dé híyanor uore cúkuriya gán adai goijjé. Yián óiye dé Sweden Ministry report. Israelor hókumotor Prime Minister Benjamin Netanyahur hókumotor torfóttun Folostin Gazar uore lagatar modé 2 bosór foijjonto genocide goijjé dé híbar modé 50,500 foijjonto decóittar moot óiyena miliyonor uore foijjonto manúic begór gorí Folostin Gazare toba goijjé dé mamala loiyona ICC, International Criminal Court or Director Mister Karim Khan or hókumotor dái miliyona Israelor Prime Minister Benjamin Netanyahu de Israelor hókumotor furan Defense Minister Gallant ore muúmikká ICC r torfóttun dóri zaibolla hókumotor hókum goijjé dé híyanor fúañti na héndilla Folostín Gázar Hamasor zimmadar ekzonoré yó dóribolla bóli ICC torfóttun warrant zari goijjé dé híyanor fúañti na mumikká ankorib Israelor uore ekcon loibolla toiyarit loiyé dé híyanor fúañti na mumikká ICC torfóttun kucícot asé dé híyan zana giyé. Folostinor uore jenosaid goijjé dé híyan duniyar kanunor hélafor bara zulum óiye buli yó ICC de fura duniyar insaniyotor hókor dhái de Amnesty International torfóttu yó elan goijjé. Yián óiye dé ICC riport. UN Security Council or modé dorza bani mocuwara goijjé dé íbar modé Bormar bútore military ye kún hórabi soledde zulumoré bon goríbolla de insaniyotor hukuk mani zaibolla bóli British Prime Minister Starmer hókumotor UN or ambassador Mrs Woodward or torfóttun UN or Security Council or hañsé dorhás goijjé dé íbar modé Myanmar NUG r hókumotor UN or ambassador Kyaw Moe Tun or torfóttu yó híyanoré dorhás goijjé dé híyanor fúañti na international de UN or torfóttun Bormar bútore soledde mamolar uore diyan diya foredde héddur nodedde hálot loiyóna Bormar decóitta ókkol becá-becí duk fadde híyanor fúañti na héndilla Bormar UN or nomainda Mrs Julie Bishop edde héndilla Kiriti Kaung or torfóttu yó Bormar bútore soledde kún hórabi zulumor sobutoré UN Security Council or modé dorhás sáñte pec goijjé dé híyanor fúañti na mumikká zoldi kún hórabi zulum bon gorí na Bormar bútore asé dé dhái beggín loi mili cántir torof mamolaré hól gorí democracy de decóittaré basai loibolla de modot gorí zaibolla bóli British edde UN or 15wán decór zimmadaror torfóttun aros goijjé. Yián óiye dé UN riport. Singapore or hókumotor Defence Minister Dr Heng or torfóttun Bormaye ASEAN oré estemal nogoríbolla becá-becí húciyari diyé dé híyanor fúañti na héndilla Bormaye ASEAN oré estemal gorédde íba decór bútore bicí luksán edde musibotor mukabela gorá foredde híyanor fúañti na ASEAN decór corotor uore mamolaré hól gorí zaibolla bóli aros goijjé dé híyanor fúañti na héndilla ASEAN or Defence Minister loiyóna mocuwara goijjé dé éçe bútore Australia, China, India, Japan, New Zealand, Russia, South Korea, America de héndilla aró Western country ókkol miliyóna mumikká Bormar mamolaré zoldi hól gorí zaibolla aros goijjé dé híyanor fúañti na héndilla aiyér dé 2025 or modé Malaysiar torfóttun ASEAN decór sodar hísafe zimma loi zaibo dé íbar modé Bormar military chief or minister Min Aung Hlaing de asé ASEAN or boitókot uiththó nodibolla bóli Defend Myanmar Democracy de NUG de hátiyar dóijje dhaiye ASEAN decóre dorhás goijjé dé híyanor fúañti na military council oré ASEAN or torfóttun nerai dibolla yó aros goijjé. Yián óiye dé ASEAN Singapore riport. European Union or President Mrs Leyen or hókumotor torfóttun Myanmar military council or dhai ókkoloré hátiyar edde oinno technical uore modot nogoríbolla bóli UN or hañsé European Union or torfóttun dorhás goijjé dé híyanor fúañti na héndilla military ókkoloré oinno honó samanor uore modot nogoríbolla de héndilla military council ókkole becá-becí zulum ókkol Bormar bútore gorí aiyér dé éçe bútore héndilla mozlum Rohingyar uore de oinno minority ókkolor uore lagatar modé zulum gorá, mara dóra, kún gorá, héndilla sexual harassment de bout dhikka zulum ókkol, mara dóra ókkol bon gorí aiyér dé héndilla dehá zar buli yó European Union or torfóttun elan goijjé dé híyanor fúañti na héndilla kún hórabi zulum bariyé dé hínottú basai loibolla de cántir torof mamolaré hól goríbolla bóli dhai beggín loi miliyóna furafuri diyan dibolla bóli EU torfóttun dorhás goijjé. Yián óiye dé EU riport. Arkan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, beggúnoré tehedilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.